Norok nuk khna. Abo emon ekta system phai sok paikha, kuno national party tabuk oikoboddo bhabe, ekok bhabe sorkar khomota tabuk chaloknani pokkhe sombhob ya. Bibhinno regional party rokno oikoboddo khlaino tabuk bibhinno, jemon romna di NDA, bo kuno sudu BJP ni sorkar ya. Aboni swkang nukha chwng UPA government, sudu kuno Congress ni sorkar ya. Bibhinno chikon chikon bodol rokno twino omo hai khlainai chini deso tabuk sorkar chaloknani baddo. Aboni bagwi chwng hoito Tipra Motha chikonsa kwtal party wngwi mano, kintu Tipra Motha agami dino o condition no tongnai, chwng abo biswas khaya, agami dino teibo tornai. Tipra Mothani je chinta chetona, chini Bubagrani je chinta chetona no, chini somogro Uttor Purbanchal, Uttor Purbanchal simiya, chini deshni, chini jara Scheduled Tribes hinwi jara tongnai rok, borokno bo mothasa khainani bagwi, sudu Scheduled Tribes simiya, jara OBC, minority, mane tongnai borokno bo chwng thansa khlainai tei sanani bagwi nai chini lorai chini choba cholinai. Abo sudu chwng saka haiya, sara desh basi si sao. Karon chwng BJP ni ja choritro nukha o desho. Jokhon 2014 salo Narendra Modi Prime Minister wngnani swkang, chini deshbasino tamo aswas rwmani, chini deshbasino aswas rwmani bo aphuru sabka saath sabka bikas wngnai. Chini desho bosoro 2 koti khlainai bekar rokno chakri rwjaknai. Chini desho jara protekta bikhra nogo o Swiss Bank ni theke 15 lokho taka, mane rang twi phainai uddar khlai tubui 15 lokho taka khlainai nogo nogo account o dai rijaknai hinwi chwng khnamani. Nukha tamo kaisa phano bo kunu protipalon to khailiya no, bo tini 9 bosor wngkha chini deshni pradhan mantri, chini desho tini 18 koti bekar chakri mannani kok tongmani. Kintu 18 koti ni jaga chini Tripura ni bhagyo bo ontoto pokhe 18,000 phano central government ni bibhinno doptoro chakri mannani kok tongmani. Kintu chini thani bibhinno porisongkhan tongo, o je 9 bosoro 18,000 to durer thak, chini 1800 borok porjonto no bibhinno kendro doptoro chakri maya. Ang borongso kendro sorkarno chwng nukha, chini o Narendra Modi pradhan mantri wngmani yagulo chini je rashtriyo je sompod tongmani, bibhinno rashtriyo sompod no phalai rijagwi nai bekar, mane besorkari wngjagwi yaphari rijakkha. Chini deshni jara rang gwnang rok, borokno teibo rang gwnang khlainani bagwi sompodni par toiri khainani bagwi sujok rwjakkha. Omo hai khlainai bikhra sarokno kusubui chawi teibo bikhra ni theke khangra khlainani bagwi chesta khaikha. Aboni bagwino tabuk deshbasi sao borok wngkha jumlabaji, abong tatal kok sainai, kok phemlogwi nai, borokno buka sramwi, borokni nogo nogo vote sana sara, bongni kunu tai samung kwrwi. Ar tasara tai khe nukha chwng BJP phaimani pore chini deshni je oikkota, bibhinno dhormoni bising je melobondhon tongmani, Hindu, Musulman, Christian, chwng age joto Bharatiyo hisabe mililai thansa khe tongmani. Kintu BJP phaimani yagulo chwng nukha, o desho tabuk Hindu, Musulman, Christian, Buddho, Sikh, bibhinno bhabe dhormoni bisingo bedabed. Hindu sara o deshni prothom srenini nagorik wngnani kunu sujok kwrwi. Amo hai bibhinno rokom chinta dhara o desho phaisok paikha. Aboni bagwi o Narendra Modi phaimani yagulono chwng nukha ghar wapsi ni mung rwui, ha, Musulman rokno jobordosti bhabe sorkari scheme Hindu wngphi hwnkhe maya. Amo hai khlainai bibhinno BJP sajito rajyo rogo ghar wapsi ni mung rwui nai borok jobordosti khlainai Uttar Pradesh hai jaga, Madhya Pradesh hai jaga, je jaga BJP sason khlai tongo, Gujarat hai jaga rogo jobordosti bhabe Muslim minority rokno Hindu sramdi. Omo hai je ekta bebosta chini desho tabuk oshantini ekta bataboron BJP phaimani yagulo nukha. Aboni bagwi deshbasi naio o je sampradayik je merukoron je toiri khai paikha BJP sorkar, o BJP sorkarno chini somosto deshbasi rok oikkoboddho bhabe utkhat khlai nangnai. A swmaino twino chwng tini nogo nogo thanglai tongo. Abong chwng asa khainai chini logi chini o Bidhan Sabha nirbachono chini Tiprasa rokni je banthai, chini Tiprasa wngwi nai chwng je bokhorok tisai je thang tongnani odhikar, a lama jemon chwng adai khainai, abong chini somajni sotru, omo hai BJP hai jara bibhinno somoy chwngno thokorgwi jara chanai somajni sotru, borokni biruddhe bo chwng choba khlainai, lorai khlai agoglai tongo.